Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Уӕ райсом хорз, Ирыстон ӕмӕ ӕппӕт Уӕрӕсейы адӕм! Хӕстӕгдӕр рӕстӕг сымахимӕ рвитдзыстӕм мах, Ольгӕ Земерова ӕмӕ Тауытты Арсен. Нӕ горӕты сӕйраг уынгмӕ райсом адӕмӕй куыд агуылф кӕндзысты, уый мӕ цӕстытыл уайы. Уӕрӕсейы Федерацийы боны цытӕн арӕзт ӕрцӕудзысты бирӕ мадзӕлттӕ, ерыстӕ, концерттӕ, театралон равдыстытӕ, хъуысдзысты арфӕтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Оля уыцы адӕмӕн сӕ фылдӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц изӕры цы концерт вӕййы, уымӕ. Уӕлдайдӕр та Мӕскуыйӕ цы зындгонд артисттӕ ссӕуынц, уыдонмӕ байхъусынмӕ. Ӕмӕ ма йӕ фӕстӕ цы рӕсугъд фейерверк вӕййы, мӕнмӕ гӕсгӕ, уымӕ дӕр Арсен. Къӕвда нӕ ма бахъыгдарӕд, ӕндӕр нын алы аз дӕр тынг хъӕлдзӕг ӕмӕ цымыдисаг мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнынц нӕ республикӕйы ӕмӕ нӕ горӕты хицауад. Уӕдӕ нӕм ныртӕккӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ бӕстыхӕйттӕ дӕр фӕзынд, хорз къофи кӕм ис бацымӕн, ахӕмтӕ. Къофи тынг хорз у, фӕлӕ йын йӕ разы иу-дыууӕ тӕвд пиццӕйы кастӕй уал мӕхи тынг хорз куы фенин. Пиццӕ та цӕмӕн зӕгъыс, Арсен, нӕхи ирон чъиритӕ та цӕуыннӕ? Пиццӕ уа, йе та чъири, мӕнӕн дзы уӕлдай нӕу. Цыма нӕ горӕты цӕрджытӕ та фылдӕр цы уарзынц ацы дыууӕ хойрагӕй, уымӕй сӕ афарста нӕ уацхӕссӕг Гӕбуты Альбинӕ. Чъиритӕ. Это? Чъиритӕ. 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 Чъиритӕ, да. Чъиритӕ. Чъиритӕ, ӕцӕгӕн. Чъиритӕ. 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 Хъӕмӕ нӕхиуон сты. Муха нӕхи хӕринаг у, уымӕ гӕсгӕ дӕр сты. Мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуынц. Уон ма адджындӕр сты. Вкусные. Охцахур стӕм. Махатар махахур стӕм пироги. Чъиритӕ уарзӕм. Только потому, что мы здесь живем. Уый тыххӕй мӕ сӕ тынг уарзын. Уыдон хӕрзаддӕр сты. Мӕнӕ мӕ хуыздӕр сты адджындӕр, хӕрзаддӕр. Ничего не хочу, ничего не хочу. И пицца хорошая, и пироги хорошие, но сейчас не хочется ничего. Куыд кӕсӕм, афтӕмӕй Арсен не мзӕххонтӕ дӕр дӕуау пиццӕ бирӕ уарзынц, фӕлӕ уӕддӕр нӕхи ирон чъиритӕ ацы ерысы ӕмбулынц. Уӕвгӕ абон, ома иуӕндӕсӕм июны у пицца Маргаритӕйы бӕрӕгбон. Ӕфсон дӕ фӕци дӕхи дзы хорз фенын. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ацы пиццӕ нудӕсӕм ӕнусы Италийы фӕзынд. Хӕринаггӕнӕг Рафаэлы экспозитӕ паддзах Умберто фыццаг ӕмӕ паддзах Маргаритӕ Савойскӕйы ӕрбацыдмӕ сцӕттӕ кодта ног хойраг. Йӕ хуызтӕ уыдысты Италийы тырысайы хуызтимӕ баст. Спайда кодта сырх пъамидор, урсцыхт моцарелла ӕмӕ кӕрдӕгхуыз базиликӕй. Паддзах Савойскӕйы зӕрдӕмӕ хӕринаг фӕцыд ӕмӕ йыл уымӕ гӕсгӕ радтой ном Маргаритӕ, зӕгъгӕ. Диссаг куыд нӕ у, ӕмӕ Маргаритӕ кӕд ӕмӕ хуымӕтӕг хойрӕгтӕй конд вӕййы, уӕддӕр алкӕмӕн дӕр йӕхи хуызӕн рауайы. Эспозитӕ йе ппӕт сусӕгдзинӕдтӕ нӕ раргом кодта, фӕлӕ чи зоны нӕ горӕты хӕрӕндӕтты кусджытӕ бынтон афтӕ сӕ зонындзинӕдтыл чъынды не сты. Сӕ иу не мкусӕг Бокоты Каринӕ афӕлвӕрдта пиццӕ скӕнын. Куыд ын рауадис, уымӕ та ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм. Райсом хорз. Куыд зонӕм, афтӕмӕй аходӕн тынг вазыгджын хай. Ӕмӕ абон мах дӕр Арсенимӕ кӕндзыстӕм аходӕнтӕ иу пицца. Фӕлӕ хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстон ацы бон. Арсен, зоныс, цӕмӕй йӕ равзӕрстон? О, зонын ӕй. Рафаэль Эспозито Италиаг королевӕйӕн сарӕзта цалдӕр хуызы пиццӕ. Ӕмӕ уый уыцы пиццӕтӕй равзӕрста ахӕм, кӕцыйыл уыдис цыхт моцарелла, памидортӕй соус ӕмӕ цъӕх базилик. Ӕвӕццӕгӕн, италиаг флагы хуызтӕ кӕй уыдысты. Хо, королевӕ нӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдис уыцы пиццӕ, ӕмӕ йӕ Евадӕй дӕр ма байдыдтой хонын пиццӕ Маргарита. Уӕдӕ райдайӕм, цӕмӕй райдайдзыстӕм? Мах бахъӕудзӕнис соус, помидортӕ соус ӕмӕ цыхт моцарелла. Дӕ бон у алыгтӕ кӕнын? О. Ӕз та уал ныртӕккӕ соус ныккӕндзынӕн. Куыд ӕмбарын, афтӕмӕй фыццаг азы цы хъацӕнты ныккодтой, уыдон абоны бон дӕр сты нӕ, ницы дзы бафтыдтой ногӕй. Ницы дзы бафтыдтой, куыд уыдысты, афтӕ сты. Ногӕй дзы ницы ис, ӕрмӕстдӕр памидортӕй соус, цъӕх базилик ӕмӕ цыхт моцарелла. Мадон та ды уарзондӕр пиццӕ цавӕр у? Пепперони. Ныртӕккӕ цыхт равӕрдзыстӕм нӕ пиццӕ. Ӕвӕрӕм ма йыл памидортӕ. Та цӕмӕн? Цӕмӕй рӕсугъддӕр уа ӕмӕ стӕй адджындӕр уыдзӕнис. Уӕлейӕ йыл кӕнӕм оливковый масло. Нӕ пиццӕ сӕмбырд кодтам ӕмӕ ныртӕккӕ бавӕрдзыстӕм пецы. Цавӕр рӕстӕг ын бахъӕудзӕнис? 3 минуты. Нӕ диссаджы пиццӕ цӕттӕ у ӕмӕ ныртӕккӕ кӕронмӕ конд фӕуыдзыстӕм. Уымӕ гӕсгӕ тынг ӕнцон кӕнгӕ у. Нӕ сӕдӕ пиццӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ ныккӕнӕм оливковый масло ӕмӕ орегано. Уымӕн ӕмӕ уый дӕтты хорз тӕф нӕ пиццӕйӕн. Пицца уарзы масло. Мӕ тыххӕй фылдӕр масло кӕныс ды дӕр, нӕ? О. Орегано. Ай дӕтты хорз тӕф пиццӕйӕн. Ныртӕккӕ ма ныккӕндзыстӕм цыхт пармезан. Рӕсугъддзинады ма дзы бафтаудзыстӕм цъӕх базилик дӕр. О. Нӕ пиццӕ цӕттӕ у, ахӕм пиццӕ хъуамӕ хӕрӕм ног кондӕй. Адджынӕн хӕрут. Эх, Оля, Каринӕмӕ гӕсгӕ смондаг дӕн гӕркъӕраг хуысса. Помидортӕ, ивазгӕ цыхт. Цыма экраны уылты уыцы хӕрзад пиццӕйы тӕф фехъуыстон, афтӕ мӕм фӕкастис. Цӕй, цӕй, чысыл дӕхиуыл фӕхӕц, Арсен, фӕлӕ цыма тӕф мӕнмӕ дӕр бакалд, афтӕ мӕм кӕсы. Уыртӕ ма кӕс, уыртӕ уый Каринӕ нӕу Арсен. Райсом хорз. Мӕнӕ ахӕм хӕрзад пиццон ӕрбахастон. Мӕ райсом, дӕ райсом хорз, Каринӕ. Арсен, ӕнхъӕлдӕн мӕ мӕнӕрдӕбон цы пицца федтам, йӕхӕдӕг йӕ дыууӕ къухӕй кӕй акодта, сцӕттӕ кодта, уый йемӕ ӕрбахаста. Мӕнӕ ма тыбыгъты дӕр бахастон. Ныртӕккӕ хъуамӕ фенӕм. Уый ӕнхъӕлдта Арсен ма цы райсом дӕ аходӕн пиццӕ кӕй райдайдзӕн, уый. Ӕнӕмӕнг нӕ уыдтӕн ӕнхъӕлӕрттӕ хъуамӕ фенон, цыма Каринӕ хорз зоны пиццӕ кӕнын, уый. О, мӕ йӕ куыд федтам, куыд йӕхи дзӕбӕх афӕлвӕрдта уыцы ӕрмӕгмӕ кӕсгӕйӕ. Видео ӕрмӕг афтӕ нӕу, Оля. Хъуамӕ дзы акомдзаг кӕнон. Уымӕй дӕр раст, Арсен, ӕмӕ Каринӕ, дӕхӕдӕг куыд мӕнӕ ацы пиццӕйы хицау. Ӕркӕнон? О, авӕр ма нын дӕ хорзӕхӕй. Арсен, мӕнӕн дӕр дзы авӕр, ха, цӕй. Абон мӕ дин фехалдзынӕн, мӕ дзы дӕр мӕхи дзӕбӕх фендзынӕн, кӕннод фӕстӕ мӕ... Дзӕбӕх тӕф кӕны. Оля. Базилик ды нӕ уарзыс, ӕвӕццӕгӕн. Базиликимӕ дӕуӕн, Оля. Бузныг, бузныг. Каринӕ мӕ дӕхицӕн та? Йӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн Тӕрсына ӕмӕ Арсен фыццаг комдзаг дӕ акӕн, ӕз дын дӕ цӕстӕм. Цы диссаг у. Дзӕбӕх у, нӕ? Карина, нӕ сайы мӕнмӕ гӕсгӕ Арсен, фӕлӕ не ууӕндын йӕ ныхӕстыл ӕз дӕр ӕй фенон. Ай, мӕ уарзондӕр пиццӕ уый зоныс, Карина? Цыма зонгӕ Нӕ кодтай? зыдтон. Фӕлӕ фыццаг хатт кодтон. Ма зӕгъ, мӕнӕ йӕ кӕрӕттӕ гыццыл сау кӕй сты, уый фӕзӕгъынц мӕ пиццӕйӕн хорз кӕй у, уый нысан у, нӕ? О. Ныр нын радзур, раргом ма нын кӕн ныр та ды уыцы сусӕгдзинӕдтӕ, уыцы пиццӕйӕн цавӕр сусӕгдзинӕдтӕй. Эспозитӕ сӕ нӕ рахъӕр кодта, фӕлӕ чи зоны. Фӕлӕ хъуамӕ Каринӕ абон ахъуыр кӕна. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм зӕрдиагӕй. Цӕмӕй райдыдта о пиццӕ кӕныны размӕ? Цы уыдис? Разӕггай куы рбацыдтӕн, уым тынг бацин кодтой. Хуыссӕ уыди цӕттӕ, уымӕй мах бафтыдтам пъамидор, цыхт, базилик. Мо Афтӕ зӕгъыс, хуыссӕ цӕттӕ уыдис, фӕлӕ дӕхӕдӕг хуыссӕимӕ искуы куыстай, искуы кодтай хуыссӕ? У размӕ-иу кодтон, о. Ӕмӕ чъиритӕ кодтай? Ӕви пиццӕтӕ дӕр? Чъиритӕ фылдӕр. Чъиритӕ. Каринӕ, ӕмӕ дӕхӕдӕг та фылдӕр цы уарзыс, чъиритӕ ӕви пицца? Чъиритӕ. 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 Айдӕр та уыцы ерысы, нӕ? Ӕмӕ ды та, Оля, цы уарзыс фылдӕр хъуамӕ ма басусӕг Мӕ гӕсгӕ нӕхи ирон чъиритӕй хӕрзаддӕр ницы хӕринаг ис, фӕлӕ, фӕлӕ, фӕлӕ бӕрц куы нӕ зонай, уӕд нӕ фӕпайда уыдзӕн. Уӕдӕ ӕз та афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕз та уӕдӕ пиццӕ дӕр уарзын ӕмӕ чъиритӕ дӕр уарзын. Аз дӕр уарзыс, нӕ? Ӕмӕ мӕ дзы бӕрц нӕ хъӕуы зондыл мӕ куыд кӕсы? Мӕ дӕм афтӕ кӕсы, мӕ дзы бӕрц нӕ зонын. Куыннӕ, ӕмӕ дӕ ӕз дӕр уый тыххӕй фӕрсын, зӕгъын, цымӕ куыд у. Фӕлӕ уӕддӕр, кӕд ӕмӕ абон Каринӕ пиццӕимӕ ӕрбацыд, уӕлдайдӕр пиццӕ Маргаритӕимӕ, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, уый сусӕгдзинӕдты тыххӕй хъуамӕ афӕрсӕм. Нӕ, ӕмӕ ма нын зӕгъ, раргом дын сӕ кодтой ӕви нӕ, чи дын ӕххуыс кодта, уыдон. Ӕз дӕр сӕ афарстон сусӕгдзинады тыххӕй ӕмӕ мын загътой, сӕ хуыссӕйы их кӕй бафтауынц, уый. Ӕз никӕд фехъуыстон уый тыххӕй. Фӕлӕ уый куы йӕ фӕкӕнынц, мӕнӕ Уӕд ма дзы их дӕр бакӕнынц. Фӕлӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ хъуамӕ цӕмӕй сӕнхъиза дзӕбӕх хъарм бынаты уа хуыссы. Куы рбацыдтӕн, уӕд алцыдӕр цӕттӕ уыди, мӕ сӕ фӕрсгӕ дӕр нал акодтон. Уымӕ дзы их кӕй уыдис, уый дӕр хорз сусӕгдзинад у. Нӕ, фӕлӕ уӕлейы та ӕрмӕстдӕр ирӕй уынӕм пъамидортӕ, нӕ цыхт ӕмӕ базилик. Уый ма Италийы флаг дӕр кӕй у, уый тыххӕй дӕр. Уӕдӕ йӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй Эспозито йӕ сусӕгдзинӕдтӕ нын нӕ балӕвар кодта, фӕлӕ уӕддӕр Каринӕ ӕрбахаста иу сусӕгдзинад ӕмӕ, дам, хыссӕмӕ бафтауынц их. Ӕмӕ Каринӕ, зӕгъ, дӕ зӕрдӕмӕ уыцы куыст фӕцыдис хуыссӕимӕ куыст? О, тынг, фӕлӕ ма мын уӕлдай тынгдӕр фӕцыди мӕнӕ йӕ пъамидорты куы цыхт, кӕронмӕ куы фӕхӕццӕ кодта. Фӕлӕ йӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ цӕмӕй хуыссӕимӕ куса адӕймаг, уый тыххӕй хъуамӕ йӕ уагӕвӕрд хорз уа, нӕ, цӕмӕй хорз хъуыдытӕ уа ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ды куы кодтай, уӕд цавӕр хъуыдытӕ дӕм уыдис ӕмӕ дӕуӕн дӕр уыцы амындтытӕ кодтой ӕви нӕ, цы дын загътой? Мах куы кодтам, уӕд нӕ дыууӕйӕн дӕр уыди хорз зӕрдӕйы уаг, ӕмӕ мӕм гӕсгӕ, куыд загътат, хӕрзад уыди, ӕцӕгӕн уый тыххӕй рауади. Карина, дӕхӕдӕг та цавӕр пиццӕ уарзыс фылдӕр? Мӕнӕ Маргарита дӕр тынг уарзын, пепперони дӕр. Арсен уыныс, Карина йемӕ тынг рӕсугъд аив пиццӕ ӕрбахаста. Нӕ, фӕлӕ кӕдӕй хъуыды кӕнут, нӕ сабибонты скъолатӕ дӕр-иу пиццӕтӕ кодтой. Уыдысты ахӕм гыццылтӕ, стӕй сӕ хуыссӕ дӕр дзӕбӕх ставд уыдис. Ома цы зӕгъынмӕ хъавыс? Рӕстӕг куыд ивгӕ цӕуы, афтӕ пиццӕ дӕр аивта. Дӕ сабибонтӕй цавӕр хӕринаг хъуыды кӕныс, уарзондӕр хӕринаг? Ермахан дӕр иу скъолайы уыдысты. Уыцы гыццыл пиццӕ уыдон дӕр хъуыды кӕнын, фӕлӕ уыдон бирӕ цы уарзтон, уӕддӕр. Урокты фӕстӕ-иу ацыдыстӕм, мӕ-иу дзы ахордтам. Ерман нын пиццӕйы уӕлдайдӕр уыди гуылтӕ картофимӕ, къабускаимӕ, алыхуызӕн. Уыдон дӕр уыдысты тынг хӕрзад. Ӕнӕмӕнг ӕз уымӕй зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мӕн рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, пиццӕ нӕ уыдис, никуы хъуыды кӕнын, ӕмӕ дзы пиццӕ уыдис скъолайы, фӕлӕ уыдис тынг адджын гуылтӕ. Картофимӕ, къабускаимӕ. Ой. Чъиритӕ дӕр чи зоны, нӕ? Мӕ уый тыххӕй пиццӕ уарзыс, нӕ дӕ чысыл чъиритӕ бирӕ. Пиццӕ уарзын, загътон, пиццӕ куыд уарзын, афтӕ чъиритӕ дӕр уарзын. Чъиритӕ дӕр уарзыс, нӕ? Пиццӕтӕ чи кӕнынц, уыдонӕн та сӕ ном куыд у, уый зоныс, Арсен? Цыма кӕмдӕр акастӕн Пиццайоло, мӕнмӕ гӕсгӕ. Раст загътон? Иттӕг растӕй загътай, Арсен, махӕн ис абон ахӕм фадат, ӕмӕ ӕцӕг пиццайоламӕ байхъусын. Не мкусӕг Къутӕрты Аидӕ видеобастдзинадӕй бадзырдта ӕцӕг пиццайоламӕ. Йӕхӕдӕг цӕры Италийы. Оля, зыдтай ды уый? Нӕ йӕ зыдтон, фӕлӕ ӕртӕккӕ базондзыстӕм, мӕ цымӕ цавӕр сусӕгдзинӕдтӕ базыдта Аида. Ӕмӕ цыма цӕуыл дзырдтой, уый дӕр базонӕм. О, базонӕм. Бакӕсӕм ӕм. Questa è la pizza migliore, дзурынц Италийы, уый дын дзы пиццӕтӕ дзурынц Ирыстоны. Кӕд Италийы цӕрджытӕ пиццӕ бирӕ уарзынц, уӕд ирыстойнӕгтӕ дӕр уыцы хъуыддаджы фӕстейы нӕ зайынц. Уарзынц ӕй куыд кӕстӕртӕ, афтӕ хистӕр кары адӕм дӕр. Уымӕй йӕ скӕнын дӕр бирӕ нӕ хъӕуы. Цыдӕриддӕр уазалгӕнӕн ссарай, уыдон хуыссӕмӕ бафтау ӕмӕ Questa è tutto, пиццӕ у цӕттӕ. Фӕлӕ фӕзӕгъынц, бынтон хуымӕтӕг хӕринаг кӕй нӕу, алы хойрагӕн дӕр дзы ис йӕхи нысаниуӕг. Давайте приготовим пиццу. Я знаю поразительный рецепт. Все, что есть в доме, нужно мелко покрошить и поставить в духовку. Пиццӕйы равзӕрд бӕлвырд бӕрӕг нӕу, фӕлӕ нырыккон хуыз райста Неаполы ӕвддӕсӕм ӕнусы. Йӕ бын лыстӕг, йӕ кӕрӕттӕ бӕззын, йӕ сӕйраг хъацӕнтӕ пъамидор ӕмӕ цыхт. Дарддӕр та уӕ бар уӕхи. Чидӕртӕ йыл бафтауынц дзидза, ӕхсырсӕртӕ, кӕрдӕджытӕ, оливкӕтӕ, зокъотӕ, халсартӕ ӕмӕ ма суанг ананас дӕр. Он идет. Мистер МакАлистер, это ваша личная сырная пицца. Нудӕсӕм ӕнусы бирӕ адӕмыхӕттытӕ уыдысты зын уавӕры, куыст нӕ уыд, авналӕнтӕ цыбыр. Европӕйы цӕрджытӕ хуыздӕр цардагур мингӕйттӕй Америкӕмӕ агуылф кодтой. Семӕ сӕ хӕринаг кӕныны ӕгъдӕуттӕ афтӕмӕй. Ма Америкӕ базонгӕ италиаг пиццӕимӕ. Хуымӕтӕг гуыл фыцын ӕппындӕр зын нӕ уыдис, ӕмӕ уый тыххӕй бӕстыл апарахат. 1905 аз италиаг эмигрант Дженнаро Ломбардийы фӕрцы Америкӕйы байгом фыццаг пиццӕ кӕм райдыдтой уӕй кӕнын, ахӕм стыр дукани. Уӕдӕй абонмӕ бирӕ рӕстӕг рацыд, пиццӕйы хуызтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Йӕ технологийыл та кусынц хуыздӕр хӕринаггӕнджытӕ, уыдонӕй иу у Италийы хуыздӕр пиццӕ кӕнӕг Лучано Сорбилла. Уӕ райсом хорз! Ӕз дӕн рагон неаполитайнаг пиццӕгӕнӕг бинонты ӕртыккаг фӕлтӕры минӕвар. Мӕ уарзондӕр пиццӕ у Маргаритӕ. Пъамидортӕ, къамбецы хсырӕй конд моцарелла, оливкӕтӕй конд зети ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Маргаритӕ уарзынц канд Италийы нӕ, фӕлӕ ма ӕппӕт дунейы цӕрджытӕ дӕр. Ӕхсызгон мын уаид, Ангелинӕ Ирыстоны ногӕй хӕрӕндон куы байгом кӕнид, ӕмӕ уын ӕз мӕхи къухӕй пиццӕ куы скӕнин, уӕд. Мах пиццӕ кӕнӕм 100 азы дӕргъы. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ стӕм фӕлтӕрдджын. Уадз ӕмӕ пиццӕйы фӕрцы адӕмыхатты ӕнгомдзинад уа. Цымыдисаг хъуыддаг 2002 ӕртыккӕгӕм азы Лос-Анджелесы сарӕзтой 1300 квадратон метры пиццӕ, йӕ уӕлӕ уыдис 4 тоннӕйы цыхт, 630 000 къӕртты пепперони ӕмӕ 2244 килойы пъамидоры дон. Зынтӕ йӕ сфыхтой, фӕлӕ кулинарон ӕнтыст Гиннесы рекордты чиныгмӕ уӕддӕр хаст ӕрцыд. Ирон чызг ныр Италийы цӕрӕг Бырнацты Ангелина ныр къорд азы кусы хӕринаггӕнӕгӕй, у дӕсны специалист, кӕны алыхуызон пиццӕтӕ Италийы хӕрӕндӕтты. Ӕз Италийы ныр бирӕ азты дӕргъы кусын хӕрӕндӕтты мӕ кӕнын пиццӕтӕ. 2025 азы мӕм фӕдзырдтой ӕппӕтадӕмон конкурсы бацархайынмӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис мӕнӕн ахӕм конкурс. Куы ахицӕн ис, уӕд мын радтой бирӕ хӕрзиуджытӕ. Куыстон иунӕгӕй пиццайолайӕ, ӕз ма куыстон Ирыстоны дӕр, фӕлӕ уал хӕрӕндон рӕстӕгмӕ сӕхгӕдтон. Ангелинӕ тынг уарзы йӕ куыст, фӕнды йӕ кусын хуыздӕртимӕ, зивӕг нӕ зоны, ӕртӕ раны йӕ дӕсныйадыл архайы. Лучана та йын ӕппынӕдзух ӕххуыс кӕны, бахъуаджы сахат вӕййы йӕ фарсмӕ. Ӕз ӕппынӕдзухдӕр цӕуын Дзӕуджыхъӕумӕ, тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, фӕлӕ экономикон уавӕрмӕ гӕсгӕ нырма нӕ бон хӕрӕндон байгом кӕнын нӕу. Маргарита, ацы пиццӕ уарзынц алы бӕстӕй дӕр, у хӕрзад, кӕнынц ӕй тынг арӕх. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ иннӕ пиццӕтӕй хицӕн кӕны. Пиццӕйы хуызтӕ бирӕ сты, фӕлӕ мах архайӕм, цӕмӕй азӕй-азмӕ йӕ хуызтӕ фылдӕр кӕной. Ирыстоны дӕр ис бирӕ хорз бынӕттӕ ӕмӕ хӕрӕндӕттӕ, ӕцӕгдӕр хӕрзад пиццӕтӕ кӕм кӕнынц, ахӕмтӕ. Ис хуымӕтӕг, сырх ӕмӕ ма суанг сау хуыссӕйӕ конд пиццӕ. Уый хорз хъуыддаг у, фӕлӕ фылдӕр конд у рекламӕйы тыххӕй. Иуӕндӕсӕм июнь у пиццӕ Маргаритӕйы ӕппӕтдунеон бон. Замманайы фсон, цӕмӕй уӕ хӕлӕрттӕ ӕмӕ хиуӕттимӕ ацы бӕрӕгбон кӕрӕдзи куы фениккат, стӕй та уӕд уӕхи Маргаритӕйы дӕр. Къутӕрты Айдӕ Максим Митрофанов сӕрмагондӕй равдыста райсом хорз Ирыстонӕн. Уӕдӕ Аидӕ дӕр тынг цымыдисаг ӕрмӕг нын бацӕттӕ кодта. Абон бирӕ дзурӕм пиццӕйыл, нӕ? Ӕмӕ ма мӕн фӕнды бафтауын уый, ӕмӕ Каринӕ кӕд ӕмӕ не мкусӕг у, уӕддӕр мӕнӕ нӕ студимӕ фыццаг хатт ӕрбацыдис ӕмӕ дын уый тыххӕй арфӕ кӕнӕм. Бузныг. Де нкъарӕнты тыххӕй радзур, куыд уыдис? Каринӕйӕн абон уыд йӕ дебют. Дебют, нӕ? Арфӕ дын кӕнӕм, мӕн радзур де нкъарӕнты тыххӕй дӕр. Гыццыл тӕрсгӕ дӕр кодтон. Фӕлӕ мын тынг ӕхсызгон уыди. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, махӕн дӕр тынг ӕхсызгон уыдис. Уӕлдай ӕхсызгондӕр уый тыххӕй ма пиццӕ... Мӕнӕ пиццӕ кӕй ӕрбахаста, уый тыххӕй. Стыр бузныг дын, Каринӕ, кӕй саккаг кодтай абон нӕ студимӕ. Бузныг. Бузныг. Цӕй, Арсен, Каринӕ ацыди ерыссӕг ӕнкъарӕнтӕ зӕгъ. Цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ пиццӕ вин? Пиццӕ дӕр хорз у, фӕлӕ уӕддӕр нӕхи ирон чъиритӕ Мӕнмӕ гӕсгӕ ницӕимӕ ис баивын. Дӕумӕ та куыд кӕсы? Иу хатт ма фенын. Фӕлӕ ӕцӕгдӕр афтӕ у. Кӕмфӕндӕр куы вӕййын, уӕддӕр мысгӕ фӕкӕнын ирон нӕхи чъиритӕ. Донӕй хӕрзаддӕр мӕм ницы кӕсы. Мӕм пиццӕ алкӕмдӕр ис скӕн, фӕлӕ нӕхи ирон чъиритӕ ӕрмӕстдӕр нӕхи Ирыстоны ис бахӕрын. Райсомы та бӕрӕгбонмӕ цытӕ цӕттӕ кӕныс, Оля? Ӕз цытӕ... Искуыдӕм цӕудзынӕ, ӕвӕццӕгӕн? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг бирӕ уарзын уыцы бӕрӕгбӕттӕ, уӕлдайдӕр Уӕрӕсейы бӕрӕгбонмӕ, мӕнӕ тезгъо кӕнынмӕ ацӕуын ӕнӕмӕнгдӕр проспектмӕ нӕу. Сӕйраг проспектмӕ ӕмӕ дзы райдайдзысты цавӕрдӕр мадзӕлттӕ, уыдзӕн дзы сывӕллӕттӕн дӕр алыхуызон мадзӕлттӕ, ерыстӕ, цыдӕр нывгӕнӕн конкурстӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Концертон программӕ та кӕд райдайдзӕн? Ой, та изӕры. Ӕз дӕр мӕхи уырдӕм бацӕттӕ кӕнон. Уырдӕм цӕудзынӕ ды нӕмӕнг. Цыма Мӕскуыйы дӕр исчи ссӕудзӕни. Ӕз дӕр кастӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ не ссардтон уыцы информаци, дам, нырма нӕма сбӕрӕг кодтой. Уӕдӕ бӕрӕгбӕттӕ дӕр хорз сты. Уӕдӕ сӕрд дӕр ралӕууыдис. Кусын дӕр нал цӕуы, кӕй зӕгъын. Адӕймаг дӕр нахуыр ӕруӕззау вӕййы. Герман Улӕфынмӕ та кӕдӕм цӕуынмӕ хъавыс, дӕр ма зӕгъ. Ӕз сусӕг кӕнын, нӕ йӕ дзурын. Ды та кӕдӕм цӕуыс? Ӕз та мӕ зӕрды ис хохмӕ дӕр ацӕуын, стӕй денджызмӕ дӕр. Хӕдӕгай ды фылдӕр цы уарзыс, хох ӕви денджыз? Ӕрдынӕй куыд зӕгъон, денджызы куы вӕййут, хох фӕуарзын, хох куы вӕййут, та денджыз фӕуарзын. Ерын дӕхӕдӕг дзуапп Ӕвӕццӕгӕн дӕ хъӕуы ссарын ахӕм бынат, хох дӕр кӕм ис ӕмӕ денджыз дӕр кӕм ис. Ерыстӕ фылдӕр уарзын денджыз. Уымӕн ӕмӕ хох хорз у, фӕлӕ дзы иу дыууӕ, ӕртӕ бонӕй фылдӕр нӕ быхсын денджызы та мӕ бон у ӕнӕхъӕн мӕй дӕр фӕуын ӕмӕ мӕхи хурмӕ тавын, доны ленчытӕ кӕнын. О, Арсен, сӕрд йӕ тӕмӕны кӕдӕй-уӕдӕй бацыди, хур рӕвдауы ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иу мӕй фӕстӕ куыд мах куыд аивады кусджытӕ нӕ улӕфӕн бонтӕ кӕдӕй-уӕдӕй сӕм бахӕццӕ уыдзыстӕм ӕмӕ Уый ӕвӕццӕгӕн дӕуӕн райдайдзысты дӕ улӕфӕн Дӕуӕн нӕ Мӕнӕн нӕ райдайдзысты. Дӕуӕн куыд разамонӕгӕн нӕ вӕййы улӕфӕн бонтӕ? Уыдзӕн, фӕлӕ мын гыццыл фӕстӕдӕр уыдзӕн уыцы улӕфӕн бонтӕ. Кӕд мӕ зӕгъыс, ды улӕфӕн бонтӕм нӕ цӕудзынӕ, уӕд цавӕр куыст кӕндзынӕ, кӕд мӕ иуылдӕр улӕфгӕ кӕндзысты, уӕддӕр? Ӕртӕккӕ ма нӕм Ӕрыдоны районы галуаны архайӕм цыдӕр мадзӕлттыл. Мӕ уыдон куы сцӕттӕ кӕнӕм, мӕ сӕ куы равдисӕм, уӕд уый фӕстӕ июлы мӕйы мӕ кусты арвитдзынӕн отпусчы. Мӕхӕдӕг та кусдзынӕн уал. Дӕхӕдӕг кусдзынӕ? Уый фӕстӕ, уый гыццыл фӕстӕдӕр та мӕхӕдӕг ацӕудзынӕн улӕфӕн бӕнттӕм. Фӕлӕ сӕ куыд улӕфдзынӕн, уый не ргом кӕнын. Не ргом кӕныс, нӕ уый бамбӕрстам. Басусӕг кодтон. О, ам мӕнӕн телеуынадмӕ кӕсджытӕн дӕр ахӕм хъусынгӕнинаг ис. Тагъд нӕ равдыстытӕ цӕудзысты Куырттаты комӕй. Кӕмӕй нӕ зӕгъӕм, уымӕн мӕ уый сусӕгдзинад у нырма, фӕлӕ ӕнхъӕлмӕ нӕм кӕсут ӕмӕ мах дӕр нӕ фембӕлдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм сымахимӕ, фӕлӕ уал ныртӕккӕ та бакӕсӕм нӕ чысыл ӕрмӕгмӕ. О, райсомтӕ хорз зынаргъ телеуынады кӕсджытӕ. Хорз райсомтӕ уыл цӕуӕд. Абон та мах ногӕй дзурдзыстӕм нӕ горӕты цымыдисаг рӕтты тыххӕй. Ныр цы уынджы цӕуӕм, уый мӕмӕ гӕсгӕ тынг зӕронд уынг у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, о. Кӕддӕр Владикавказы фидары заман ай уыди дыууӕ сыхӕй арӕзт. Йӕ фыд дӕллаг сых уыди крепостная, уӕллаг сых та уыди стрелковая. Ӕмӕ ацы уынг уыди цымыдисаг дыууӕ хабарӕй. Ацы уынджы уыди ӕппӕтӕй фылдӕр ахуырдӕттӕ ӕмӕ аргъуантӕ. Мах абон стӕм иу зӕронд бӕстыхайы цур, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Таймураз ын йӕ истори тынг дзӕбӕх зоны. Афтӕ дзӕбӕхӕй нӕ зонын рӕстӕгӕй, фӕлӕ дзы радзуринаг ис. Фыццаджыдӕр мӕнӕ кӕд ӕмӕ ацы цыртдзӕвӕны цур слӕууыдыстӕм, уӕд уымӕн дӕр йӕ кой ракӕнын ӕмбӕлы. Ӕнӕмӕнгӕй. Фыстыл ис Фирдауси Хаким Абулькасим. Фирдауси у зындгонд ирайнаг поэт, Шахнамайы автор. Ермахмӕ нарты кадджытӕ куыд ис эпос, уыдонмӕ афтӕ ӕмдзӕвгӕтӕй арӕзт Шахнамӕ. Ныртӕккӕ ирон ӕвзагмӕ дӕр тӕлмацгонд цӕуы, ӕмӕ ам нӕ университеты раз цӕмӕн сӕвӕрдтой Фирдоусийы цыртдзӕвӕн? Уымӕн ӕмӕ нӕ университетӕн ис ӕнгом ахастдзинӕдтӕ, ӕнгом бастдзинӕдтӕ Иранимӕ, Аламет-Абайы университеты. Уыдонӕн сӕ кӕрты сӕвӕрдтой фарон Къостайы бюст. Ӕмӕ ноджы ма мӕнӕ ацы бӕстыхайы уыцы авдуӕладзыгон хӕдзары уыдис, ныр дӕр ма ис ирайнаг культурӕйы центр. Ӕмӕ студенттӕ историкон факультеты чи ахуыр кӕны, уыдон ис сӕм хицӕн хайад, скӕсӕн зонынады хайад, ӕмӕ уыцы хайад ахуыр кӕнынц персайнаг ӕвзаг дӕр. Ӕмӕ ӕдзух мӕнӕ ныр Ираны хӕст цӕуы, ӕмӕ студенттӕ бавдӕлдысты сӕ ахуыргӕнджытимӕ, мӕнӕ ӕнгом ӕрбалӕууыдысты Ираны адӕмимӕ, ӕмӕ уый нысанӕн сӕвӕрдтой Фирдоусийы цыртдзӕвӕны бын дидинджытӕ. Мӕнӕ ацы хӕдзармӕ куы ркӕсӕм, уӕд бӕрӕг дары иннӕтӕй йӕ алыварс цыдӕриддӕр и, уыдонӕй зынгӕ рагондӕр хызын ис. Ӕмӕ арӕзт ӕрцыди 1903 азы. Уӕд уый размӕ цалдӕр азы уыди Пушкинӕн йӕ юбилей. Ӕмӕ горӕты ӕхсӕнад сфӕнд кодта саразын хохаг дзыллӕйӕн, цӕмӕй сӕ цот горӕты ахуыр кӕнгӕйӕ ам кӕм бахсӕв кӕной, ахӕм бынат сын уа. Ӕмӕ сарӕзтой уырыссагау Горско-Пушкинское общежитие. Ома уыди Пушкины номыл. Ӕмӕ дзы цардысты хӕххон адӕмы цот. Ӕмӕ бацархайдта йӕ сарӕзтыл Къоста дӕр. Уыди ахӕм хицӕн ӕхсӕнад, аудӕн кодта ахуырадыл ӕмӕ цы хцатӕ ӕмбырд кодтой, йӕ равдыстытӕ, йе ндӕр мадзӕлттӕ, уыдон хардз кодтой мӕнӕ цы бӕстыхай ацы хӕдзар аразынмӕ. Йӕ архитектортӕ бӕрӕг не сты, фӕлӕ куыд ӕй уынӕм, афтӕмӕй у дыууӕ хайы арӕзт. Иу дзы дзӕвгар стылдӕр, стыр рудзгуытимӕ, иннӕ та къаддӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ мын ацы хай зӕронддӕр у. Майор къаддӕрмӕ куы бакӕсӕм, о, цӕг расагътай, уый зӕронддӕр у. Ӕмӕ ма мӕнӕ ацы рудзынгы дӕлӕмӕ ма ркӕс. Ам дуар уыди. Йӕ бахизӕн уыди ам кӕддӕр. Бӕрӕг у, йӕ сӕйраг бахизӕн ӕцӕг уыдис ам. Мӕнӕ ацы тӕккӕ ран Ӕмӕ йӕ фасадмӕ куы ркӕсӕм, уӕд у тынг хъӕздыг фӕлыст агуыридурӕй. Уый цӕй нысан у? Ома хъуамӕ сӕрст ма уыдаид штукатуркӕйӕ. Афтӕ ӕддӕмӕ йӕ рӕсугъддзинад каст. Мӕ уӕддӕр Церетелимӕ куы рахизӕм, уӕд Мӕскуыйӕ ӕрбацӕугӕ адӕм цӕмӕндӕр ӕнхъӕлынц, ӕмӕ ацы уынг хӕссы Зурабы ном. Зураб нӕ уыди. Ацы уынг хӕссы Акакийы ном. Уый уыди гуырдзиаг зындгонд поэт. Мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕтӕ зонынц уыцы зарӕг. Где же ты моя Сулико? Акакий уыди йӕ автор. Емӕ уӕдӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, ацы равдыст уӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыдис, уый. Не ннӕ фембӕлдмӕ. Нӕлгоймаджы зӕрдӕмӕ фӕндаг йӕ ахсӕны уылты ис ссарын хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц. Цӕй цы, Каринӕйы пиццӕ дӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, Арсен? Бӕгуыдӕр фӕцыдис дӕуӕн та. Тынг хӕрзад ын рауад бӕдӕйнаг Каринӕ. Уӕдӕ Аидӕ та сбӕрӕг кодта, ӕмӕ пиццайола канд пиццӕ нӕ кӕны, фӕлӕ ма йӕ дӕсныйад кӕй лӕвар кӕны фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Уӕдӕ чызджытӕн стыр бузныг зӕгъӕм, иуӕй нын нӕ ахсӕнтӕ бафсӕстой, иннӕмӕй та ма нын монон хӕринаг дӕр нӕ бавгъау кодтой. Уымӕй ма канд махӕн нӕ, фӕлӕ ма нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн дӕр. Райсом ӕппӕт Уӕрӕсейы уыдзӕн бӕрӕгбон ӕмӕ ма уын иу хатт мах арфӕ кӕнӕм, нӕ паддзахад тыхджындӕр, бӕркадджындӕр куыд кӕна, ахӕм арфӕ не ппӕт дӕр уӕд. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзбон. Ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ нӕ ахуыр нӕ халӕм, зарӕгмӕ дӕр байхъусӕм. Цом, байхъусӕм ӕм. Дӕумӕ кӕсын ӕз дардӕй, зӕрдӕ куы рисы нкъардӕй. Зӕгъ-ма мӕ цард цы у ӕнӕ дӕу? Ды дӕ мӕ уды стъалы, ӕнӕ дӕу хур нӕ тавы. Фӕзын мӕ царды курын, фӕзын. Рухс фидӕнмӕ, нӕ сомбоны цардмӕ уарзты фӕндагыл цӕуы. Стъалыйау хыз фӕхоны мӕн размӕ, дӕ ныфсӕй куы цӕрын ӕз. Мӕ зонд ысхӕццӕ зонын, мӕ уд фыруарзтӕй тоны. Дӕу фенынмӕ та ногӕй бӕллын. Зӕгъон дын ног мӕ катай, куыд уарзын дӕ куы мбарай. Ӕссудзид кӕддӕр риуы цӕхӕр. Рухс фидӕнмӕ, нӕ сомбоны цардмӕ уарзты фӕндагыл цӕуы. Стъалыйау хыз фӕхоны мӕн размӕ, дӕ ныфсӕй куы цӕрын ӕз. ныфсӕй куы цӕрын ӕз.